Lekker Lingo presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Dumelang bana. Re ithuta eng kajeno? Kgolo. Nye. Re tla ithuta ho sebedisa mantswe ana kgolo le nyane ka Senyesemane. Ebe le lekile bana? Lentswe lena kgolo ke eng ka Senyesemane? Le nnepile ke big. Jwale nyane ke eng ka Senyesemane? Hantle haholo ke small. Kgolo ke big. Nyane ke small. Kgolo ke big, nyane ke small. Jwale ha re re tlou e kgolo re re the big elephant. Hore tlou e nyane re re the small elephant. Ho lokile, emisa motsotsonyana e re ke hlalosa. Ka Sesotho re re tlou e kgolo, fela ka Senyesemane e ha eyo. Ho sebediswa fela kgolo le tlou. Ela hloko hore ha re fetolela mantswe Senyesemaneng ha a latelane ka ho tshwana. Jwale re re fela big elephant. Le a bona ho bonolo jwang? Jwale hore thuhlo e kgolo re re the big giraffe. Jwale hore thuhlo e nyane re re the small giraffe. Ho lokile, ha ke hlalosa ho feta. Ka Sesotho re re tlou e nyane, fela ka Senyesemane e ha eyo. Ho sebediswa fela nyane le tlou. Ela hloko hore ha re fetolela mantswe Senyesemaneng ha a latelane ka ho tshwana. Jwale re re fela small elephant. Jwale ha re re tau e kgolo re re the big lion. Jwale hore tau e nyane re the small lion. Mme jwale re ka sebedisa mantswe ana ho bopa dipolelo. Sala hantle abuti, tsamayang hantle bana. Bye.